Няўдачай абярнулася нелегальная сделка беларускіх і расійскіх прадпрымальнікаў. Буйная партыя жаночых касцюмаў так і не даехала да спажыўцоў суседняй краіны. Кантрабандны груз затрымалі на аўтадарозе Брэст-Мінск. У годзе спецаперацыі было канфіскавана больш за 2000 адзінак нелегальнага тавару. З падрабязнасцямі Марыя Тройніч. Сярод канфіскаванай прадукцыі жаночыя касцюмы і сукенкі айчынных вытворцаў. Нелегальная партыя брэсцкага трыкатажу на суму 1,5 мільярда рублёў накіроўвалася ў Маскву. Нами совместно с сотрудниками Государственной автомобильной инспекции и пограничной службы города Бреста проводились рейдовые мероприятия на автодороге Брест-Минск. И был задержан микроавтобус, в котором находились вот эти вещи. Когда водителю было предложено предъявить документы, он не смог предоставить сопроводительных документов. В связи с этим и, в принципе, началась проверка. Аператыўнікі высветлілі, ніякіх дакументаў быць і не магло. Тавар выраблены з няўлічанай сыравіны. Штраф у памеры да 50 базавых велічынь прыйдзецца заплаціць вадзіцелю за незаконную грузаперавозку. На мяшках з канфіскаванай прадукцыяй імёны, кантакты пакупнікоў. Як мяркуюць супрацоўнікі дзяржкантролю, тавар быў ужо аплочаны. Аднак касцюмаў і сукенак расійскія бізнесмены так і не дачакаюцца. Матэрыялы справы перададуць у суд, пасля чаго прадукцыя будзе рэалізавана ў магазінах канфіскаваных тавараў. Марыя Троніч, Аляксандр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.